les deux pigeons. Deux d'amour tendre, l'un d'eux, s'ennuyant au logis, fut assez fou pour entreprendre un voyage en lointain pays. L'autre lui dit, « Qu'allez-vous faire? Voulez-vous quitter votre frère? L'absence est le plus grand des maux, non pas pour vous, cruel. Au moins, que les travaux, les dangers, les soins du voyage, changent un peu votre courage. Encore, si la saison s'avançait davantage. Attendez les zéphyrs, qui vous pressent. Un corbeau tout à l'heure annonçait malheur à quelque oiseau. Je ne songerai plus que rencontre funeste, que faucon, que réseau. Hélas, dirais-je, il pleut, mon frère a-t-il tout ce qu'il veut, bon souper, bon gîte, et le reste? Ce discours ébranla le cœur de notre imprudent voyageur, mais le désir de voir et l'humeur inquiète l'emportèrent enfin. Il dit, ne pleurez point. 3 jours au plus rendront mon âme satisfaite, je reviendrai dans peu conter de point en point mes aventures à mon frère. Je le désennuierai. Quiconque ne voit guère n'a guère à dire aussi. Mon voyage dépeint vous sera d'un plaisir extrême. Je dirai, j'étais là. Telle chose m'advint, vous y croirez être vous-même. À ces mots, en pleurant, il se dit adieu. Le voyageur s'éloigne, et voilà qu'un nuage l'oblige de chercher retraite en quelques lieues. Un seul arbre s'offrit, tel encore que l'orage maltraita le pigeon en dépit du feuillage. L'air devenu serein, il part tout morfondu, sèche du mieux qu'il peut son corps chargé de pluie. Dans un champ à l'écart, voit du blé répandu, voit un pigeon auprès, cela lui donne envie. Il y vole, il est pris, ce blé couvrait d'un lac, les menteurs et traîtres pas. Le lac était usé, si bien que, de son aile, de ses pieds, de son bec, l'oiseau le rompt enfin, quelques plumes y périt, et le pis du destin fut qu'un certain vautour, à la serre cruelle, vit notre malheureux, qui, traînant la ficelle et les morceaux du lac qui l'avaient attrapé, semblait un force à échapper. Le vautour s'en allait le lier, quand des mufons à son tour un aigle zèle étendu. Le pigeon profita du conflit des voleurs, s'envola, s'abattit auprès d'une masure, crut, pour ce coup, que ses malheurs finiraient par cette aventure. Mais un fripon d'enfant, cet âge et sans pitié, prit sa fronde, et du coup tua plus d'à moitié la volatile malheureuse, qui, maudissant sa curiosité, traînant l'aile et tirant le pied, demi-morte et demi-boiteuse, droit au logis s'en retourna, que bien, que mal, elle arriva, sans autre aventure fâcheuse. Voilà nos gens rejoints, et je laisse à juger de combien de plaisir ils payèrent leur peine. Amants, heureux amants, voulez-vous voyager? Que ce soit aux rives prochaines. Soyez-vous l'un à l'autre un monde toujours beau, toujours divers, toujours nouveau. Tenez-vous lieu de tout, comptez pour rien le reste. J'ai quelquefois aimé, je n'aurais pas alors, contre le Louvre et ses trésors, contre le firmament et sa voûte céleste, changer les bois, changer les lieux honorés par les pas, éclairés par les yeux de l'aimable et jeune bergère pour qui, sous le fils de Cythère, je servis, engagé par mes premiers serments. Hélas! Quand reviendront de semblables moments? Faut-il que tant d'objets si doux et si charmants me laissent vivre au gré de mon âme inquiète? Ah! Si mon cœur osait encore se renflammer, ne sentirais-je plus de charme qui m'arrête? Ai-je passé le temps d'aimer,